sinda itadingkan sidilaki menande bapana. Jenari ersada ia rasdaharana. Jana si dua go jadi sada. Makalanai bo ia dua tapi sada. Dage si inggo ipersadakan di bata. Lanai banci disiramkan manusia. Bagai kap kata di bata kempak kam sidilaki. Kam sidilaki atendu keleng mandaharandu bali ras ate Kristus keleng man perpulungan. Dengan ibre kena badanna karena ia. Si keleng ate nandaharana keleng ate na badanna jine. Olam rawa-rawa kempaksa pertemanilah ia. Berikan man bana cukup kemuliaan bagi man teman singalokan tading-tadingan kegeluhan sirasa alap. Bagi kape tempat kam si diberu. Kam si diberu ikutkanlah kata perbulangan du. Sabak perbulangan ngepengulun dahara. Bali ras Kristus takal perpulungan. Tegal ukur du mahangke pekena-kena jabundu. Pemetik lu sebo arah darat. Bagi ngayamkan buk make barang emas ruiskan uis mejile. Tapi manusia sini bas ate alu pemetik nasila masak-masak. Mekap ate lemah dengan ukur sabar. Si meherga ibas pengakap di bata ras manusia. Tole bagai ipedahkan di bataman badu duana. Ersadalah ukur dukrina ibas mesayang. Ras keleng ate man senina ibas mekuah ate ras metruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling. Tapi pasu-pasulah sabab kunasei makan ini do. Gelah tuah jadi sekerajangan do. Terlebih tambahi kukrina ate kelem. Maka pengrakun kesertaan. Dameni Kristus terkuasalah ibas atelu. Janah takai ke ibahan kapan tah perbahanan. Bahan krina ibas gelar Tuhan Yesus. Gelah ia ngerajai atelu ras pendahidupan. Dage enggo ibagi kam kata di bata karena palas tujun ras pendilo kubas perjabun. Maka selaku persuruh di bata. Kupindo man bandu gelah peganci-ganci kam buana melaskan padandu. Ia ada pendibata dengan di tengah-tengah perpulungan itu. Janah nakam si jemaat. Aku siap berjalan buat kam si sini ria dulu sebakti jadi daharaku. Karena aku ngalokan kam, aku padan tetap ngalokan kam sudut paksa senang tapi susah, sudut paksa sehat tapi sakit, sudut paksa meriah bagi percedahati. Karena aku tetap dan jagai kepadian perjabunta sedibata mirangkan kita lalu kematian. Aku si Cindy Sinora guru sebakti memegang si Aprizal tarikan jadi perbulanganku. Jana aku erpadan tetap melakukan kam sudut ibas paksa senang tapi susah, sudut paksa sehat tapi sakit, sudut ibas ria ukur bagi peceda ate. Aku erpadan tetap jagai kebagian perjabunta sedibata nirangkan kita alu kematian.